Ada sebuah pepatah di mana ada gula di situ ada semut. Lah, ini saya kedapatan ada semut nih di dalam AC. Siapa nih yang naruh gula di dalam AC? Wah, ternyata bukan itu penyebabnya. Semut merupakan hewan berdarah dingin yang memerlukan sumber panas eksternal untuk menghangatkan tubuh mereka. Dan ternyata salah satu tempat yang disukai oleh semut itu tempat yang berada pada aliran listrik elektronik. Dan kita tidak bisa menyalahkan kodrat semut tersebut. Kita cukup mencegah agar tidak terjadi kejadian seperti ini dengan cara membersihkan rumah ataupun menutup celah yang ada semutnya.